Niki antivirus. Mbiana bwana usuru. Mokong'ore. Mokongunde bwana. Nataka onkonyo Rwambo. Nataka onkonyo Rwambo ndachiko. Ano Rwambo konkonya nendo roche bintu byane bisaregeta bwana. Bintu byusaregeta nakyo konyo. Gesabaro kya bakondoga batie kondoga ni chinyini cyane bashira korogaga. Chinyeni abaro bachikorogo chinyeni. Chinyini ejinazime ka roche chinyini kira. Chinyeni aro smegete bobe. Ngai mbotukyo bobe keta. Tata gese na chete ngasaba makumba ga rende ngacha rende ngasimeka. Tata gutamira abarogi. Bwana mokwero kama umekuja kwa. Iko nje ndakate chinyini cyane. Ane bukura kwa watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa. Ai nayo korogete chinyini echi bwana. Binte biko chakuraga abarogi. Na kwa chakira gutwara imani kitu chira ko tantani ututuka ne kenyoroma. Kijangire kwama. Nande kiroche na chisimeketa abuya. Heti boka. Iromo yonse ate abiguna ndo twara bongo bokoyu. Kwana kora squeezing go twara mechando ne chinyeni. Wait. Ebintu byukankumireti nkakiye. Nebintu bitari gosime kubune chumbi omena ekeriero ibina byukankumireti. Lakini bintu na chinyeni eji. Njabuna arweto kare. Pono rende inkindo rankonya ga because njendo chinyeni echi. Nasire kwanga abantu bekenyoruga. Tango tabira lakini jetari muntu kuchinako nakorigeri bongaini nakoretera. Toko kaka kero barasa chikurangiri kwenyoruga kwanga kwate tukangane bikori bya na kuchabiriko gambukere ngaki. Barasa gese ngobwande sino mukungu yesiko. Haya bro sabiri bono squeeze ukanyikire ta uko bwatu chibarasa gosoki. Kukyara na ronyoreka gosoki na rogwesoki. Bone barasa kereko kenda tadi bintu byachira advanced bono. Mangana manyemo bate barasa. Mangana ko gambu bikori biko chakutena mugonda ko nyongonya mitoko twara. Yezukejo. Aye bina twachite barasa. Bono nwetinyi. Mwachete kurumaga. Twachire gatatu otaiyo. Naringa gocha ndaibe. Bono kiombe nkiriki achite. Kakarata mangane kenyoroma. Kikoro kuwane eka fund. Wani? Wane eka fund. Ano tana kubwaterie ta nabongo kerase ko igura mangana amaya. Ige ntote kere kwanda. Ngerasa go chongonyo. Botu buno bo sabe tubwa makumba. Ma tichinyoni nabo chikuru ase na marwaire. Chiata chegura go so sangi. Ayana marwaire nende onye tali barogira sikuba marwaire because changire pi. Nando burwaire boli osabo butukuru andonsi. Bogo chakara tu burwaire no nendira bali auri asereka. No bekanye nyikindu cyose tari kwewu. Ngombuye kwa twara obotu. Bole certified ne government ne kiombe ngiro ke korukubata te ikefisi. Kona barabuba kwa neka fandi bakuru chimbegu obotu bwabase ebintu bire certified bitali bikwa mabuye na bitali kuri kuna makonde ofyo. No na mabuye. Igo wate ababu garia igo no kwana go etorore. Squeeze onye. Lakini nende nginjo na ramete na rumu swati yo gesare. Gesare ari squeeze into. Gesare ngoro tatu mono asiko kubu ko kana mabara wisi. Yani kuri guru atambika kumira kigu mono. Kono. Ya yo mono yo biro bietata. Sukuma ne chindagira to kwanera. Igone chinyini chama roziri. Abare dobe jeteje idari ko rakire ndenge na raye na reta bauti nerero. Konyo muntu tari ko konye kaga. Ya umenyetera ya. Ngoro yobo tu umoko kwana konye ngati ndikorenda mukungu nyonyo ari gusenga kyango cha gusabye bintu bono namorose irenka namureteire obutukuru ane kafandi namuretere kirege oterarire nandi bono naro. Igone chinyini je bwetire chikangu muna mabera na kumwabusa igone ere mujenjetie. Kumwabusa bara kurasi mara kini to ndegere chinyini. Ndeganye kotakete na buchi. Na kikwa tabege ndekira kini. Tite tucha bya manyinte ta chanyore kinkorta magendero. Wani eka fandi bakoruo botu wechi no buoyo porbo botu wechi nsaga ninda teje chikaroti esukuma ne chinyanya biro karoti nero esukuma nero chinyanya nchiro botu bweri na kumboro bwe sukuma mboro bwe binte bibisara ketenza bikoro nsaga mboro ebe somete nentumete kidogo yo buoyo bono abuno hakira jini ya ko jo baro vito betwano na matembo mye we kirego ngonye buna ko kina rinko manya na matembo ara go chikirasi wagwo asingi njuta atende tikirasi amatembo ne tabauti ngoro ke na matembo yobo gimako yiri okona konyongonya uta atende ti barasa kango ngoini eto gete bunanje tari rasi motu ari chibesa wane kafandi bwa tu mubango gete bamanyete ng'abantu ntore maiga tubwate botaba bubere botatu baro barabu bagocha kuichobwa ta soko beka kwanza ga kwa gondo jimbuka nagaya toro chikucha kuichobwa ta soko beka bintu byago bako korete robotu buliyo tagete obotu andra bakora onjeri ro bamanya ng'ebinte bimbyama igoma manye wali ro berne ne barete gento bori ke kwa tatangira ore ne bwana karaba manyire ngo bakobotu bako nyene ryo gotete bako chintetere chobotu ne no buoyo aigo koni binde bito kori okore bwana nene go ngire no mugondikira na twara stress bwana nene tata tukenda bwana no bwana iga tirare ndo konyo okore ndagire nyonya parekare tingo gocha kori okora bieka to konyara
Tinguchaka ne biashara rende kebito byomire. Buna buko ngaini abono. Ai bono nkonya nyire gari abange bintu bigoteba chi obotuobu obotuobu muntu yangete ni go bwana ngobe. Abotu konya go chara chara kuruga tima obotu bona bengane nyoni yache tegesara samugondo kwago bintu byange kwamo kuoma na boss. Pone no soro dikitato taigonta bali utaka nabo mutaka bwana. Ai bono nkobo tugende gabu ebintu bingakeiga nondo mete bucha binara sugete kidogo achanya ole bintu biyo mete gamane. Sayo. Ya no mutu mete na asira na mutu mete. No ligino emba bo suti bakwake si obeke bintu gabu yabuye kerago chicha. Matana ndo na radi working instead gete. Hebon. Omukuru no ne kebanda. Hebon. Omote bimyo kironye ku chichiro. Ibintu bire bibucha chateiga. Muna nje bwata chikato ngochinya ya manta ba iri ochariga. Oko ba bonzi toirira ba iri mbari ochabakana. Ku biashara. Baba konyo ko batevinga na inusime kabuna nasimikire. Ko ne abantu tabanyitina bwa ba iri bago 20% bago chai. Igo bana bongo chaka ba kurikira tabuna mukao. Lede. Chinyeni tunde chinyeni chikirigentete. Onye ko mwakonye bakabwata afya onye bakare no mombaro giri na bakogirigenta. Akiri chinyeni echichiro ko kachikirigente. Na ando to kori okore. Aibone bintu bina chichumbie chitoko cha kutwa ngawanda ko ligi chibeso chiko kore chumbi. Okorusi mugondo kwao. Yana chinyeni chichiko tigara okoni. Bona aguante frie siri bwana. Kunyina tore stress umete kunya kwina baro kibakondo kabwana. Tari baro kingo ruambo. Na chongore siegasi. Wikangore siegasi nencho kuchongore sigo chonde tera bantabu enamba yabo. Bali ngo koira bakombo bwa chijuka nari kwasa na enamba ngoko. Inamba ngai bwana. Bakera. Bono na virita chiri. Abantu basikirira botuka manke. Bono papa. Oyo papa bono bito tiato sineke bwana. Nakiwete byabo. Ne kubiye bono tokora. Bwana bono tiangende. Ngobe ga butu tukuye bitebi. Tokora soka no ruambo. Nko enamba. Kisi bitebi byo. Taibo. Agire gure biye bwana. Mata *689# bwe manyi mono igoro ya 1 Acre Fund. 1 Acre Fund inaboresha maisha.